Biswanath Pathar Kamsing Rongphar arong amekar Babu Terang ahem ejovet kanghu kelut mon 30 asok puru along pen inghu pipondet. Phuloni constituency keparlo Biswanath Pathar Kamsing Rongphar arong amekar Babu Terang ahem ajo jirlo apor pangthekthekthe atum puru along pen ningkan ese kechoji aphan chobirti asok patove ajo mon 30 asok puru arlo lutchoksi inghu pipondet. Kepachinipon ateng pulote ajo porphai 12 ra achitim apor malom pensi labangso asai langno nangkeklem pusi kepachinipon. Anchot ta kalisi hem adon rian ta paheno tekang-et pusi pachini. Lapen isi thedung kachiningridun Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Dr. Tuliram Ronghang alangliphansi nangrapvek tha pusi alanglitum pen kachiningri pedopon. Lapen labangso aningve keso arleng sitame do bonta kopi koson pen lone chethekdun longledetlo pusi pherangke athengno pen pachini. Eboidet kalilo hanve mate bi sitame Thangthang achiklo lapen Jangmi achiklo sitame jonni abi inghupon lapusi nangpachinidunthu. Phuloni pen Aron Ingti Kathar, Karbi Anglong. Ahok-iklo patumi adap rang pen ke neli ni ta so-ikdet mati. Apok eso ajo pen. Aman ke pini kesok en un-edetlo, penap le en penang keso pen ajat pen hospital si pon senang ajo pini ne mo tan ban ke heloving palam he. Mo hospital si ponlo, anke ajo ke me-i pen ajat pen long ke neli ta neli ni nasi chibibidun. Kepu abang ke osomar atum si kebibi, anke la neli korpo ta dola. Mathekdundedetlo, an so eje pen 9:30 le me kejang ke ajo. Anke son veng mini pu madu chinilo mati ha mentu ne pen ta phophe penang lason ke. Aman ke gate ingkiram Ronjit gate check ak ong pulo pangkiram lo oso ke neli ta dak pini lun. Nini abang ke dawai pacho kadovelo hem pasang joilo. Ma ingkir-etlo pulo ke chilur replo neli hopu nasi chehondun. Aman ke so ajo ke methan tove ke ing-uk-e dal methan ta ing-uk-e. Ahot dai ke la neli neng to methan vang vang mati tove vang. Anke ining dorik kethur pen he, ining dorik lo peda, aman ke gate nanglang railo. O Ronjit pisi nang gate kangkir dam ke to bahera le var-etlo palam he. Var beni ke ingkir kang pamele pu jalo. Aman ke dak arjap prong lo bang athom neli sopo kebi pen Ronjit neli ma pu chelang railo inghap lason paklur lak lo. Oi soksi itum asok ave pinlo bon, pamang ka oso arlom krak lo lang. Ave pinlo 60 pe ning theklong chibi ke pu jalo. 60 mun. 60 mun. Kecho ketok ephong velang mati. Ke kacho jordam ta la pini pen bek ke velang jordam. Ke la-an pen la-an ke pini lo asok ke ulai ya det ke. Ke ani hospital la tumi hospital nini hanta neli neng tenong sigaram sori si. Gari bhara kadove mo nangkok hai. Poisang pran thane. Penap sok enlo pulote so poisang pithu det po pu jalo. Aman ke avedetlo. Anke kopulo ma. Ibidi jodetlo he. Aman ke kosonsi kethek un-edetlo ke la neli neng than ta dada prang chingthur damlo. O neng ne hem asok ave pinlo nanglang aphan nang bisa sedet tahai ji pu bang atum ta nangdunlo. Anke laso la non pen ilitum pini pen kesungpo, konat an ma la-an ke arni le keso arve ta jangje hai ta chobai long ma longle ma sok ta ilong ma longle ma. Lasi neli ahin pen ke arleng thi tahon si choningri ko pulo. La kehai CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan si nangrapvek nangpo neli ahin pen ke chordompo. La nelitum pen ningkan isi kechoji an aphan ke nanglangvek nangpo. Anke rong kethe keding ro basa rong asa atum ta dolo. Kepachobai pu alam kalilo po nangrap-ikvek nangpo pusi kehai Dr. Tuliram Ronghang si chordom nangpo chiningrilo. Ansi neli keningje ta thek-o-edetlo. La ansi lamthe ta kachiru ta kachiru binaklo po. Kening ke-oi binaklo mati ke dak pen ta. Nangli net ke? Kachi Hansepi, neli hem asor ke Babu Terang ke abang ave kechongdat dam tima porsi do. Osomar ta porhi kadove do mati. Dak nanglitum arong men ke? Biswanath Pathar Kamsing Rongphar. Colony constituency. Oh, colony. Ansi neli ke ington ikok po. Chapong Longhu arat atum pen PSP alam aphuthak pherangke amei kephapon. Netum longle ahemphruvek atum aphan jongsi amen nangkangthan pulote longle pek thekthe. Sonsi pini niphai 9 arni Phuloni constituency keparlo Chapong Longhu arong along non Pump Storage Project mate thihek pen PSP a project nangkebiji pu along longle patta amen Longhu arat atum chejokdunlo. Bonta Longhu arat atum angkrak pen kacharjudun long ateng penang an atum aphan longle ahemphruvek atum aphan amen kangthan pu charjulongsi aning kepung pen pherangke angno ningjepon. Jongsi netum Longhu arat bang 36 do laso angbong pen inut aphan ta amen nang ingthan pilongle, jongsi inut bak kave pu anta netum longle pek thekthe pusi alanglitum pen jongpon. Lasi bang 36 do laso ateng chelongvek nangji. Long ko-ansi kedun ma, ko-ansi longle ador chelong ma. lata klardak pen nangpachinipon nangji pusi sodak pen pherangke amei along pen pachinipon. Inut along, idong along banghini ta pilongle. Inut vetji. Lata chetangpetpe, lata chetang laple lang. Anke netum la, kang lone don nerkep ne don sirkep ne si do. Ladak laso ladak aphai nangkele abangke. Dan ba nangkele social pu tangte netum kosonsi netum la-an arat atum aphan netum abhak tong pipo ma. Netum abhak pinedetji. Lapen netum abhak pidetlo pute netum ta chunang pu ma bang dong chupong. Ano longle adang ante komatlo chupo so longle. Laso longle ante netum aphan chiri hini ni an pulo 7.5 bigha. 7.5 bigha pulo tangte la-an alongle kethe la. Bang ko-ansi 7.5 bigha ko-ansi chetangpo. Laso alam le, lasi first abangke mesenlo. 7.5 bigha pusitame mesenlo. Nangtum la korte do, muti do pulo tangte idon along bang athom mo bang phli noi pusi netum aphan jokdunnoi, nangmen jokdunnoi pulo ta ahok jokdunlo. Jokdundetlo. Lasi la bang 36 abangke plengdetlo. Lasi la bang 36 amonit anta non ma nangthan pithu lang. Abatai si vangthu, ba vanglepo, o nangtum ke la-an arat ave. Inut vanglepo, nangtum abangke la-an ta longle. Puji. Anke longle aphai ta chorjudunlo. Te ko-anlo, idon along te chiri ko-ansi nangpipo. Lata chorjudun do, lata nangthanthe. Chiri isi do nangthan ta, chiri isi do nangthanthe, chiri hini ta nangthanthe, chiri kethom ta nangthanthe. Aphai abang than. Aphai abang nangthanthe. Ante to chiri isi vel nangpi pusitame ante apoisa tangka ko-anlo, lata nangthanthe. Pu amat hala meeting abang putame hala thoi sore abang putame hala non la piloma, la ex MLA atum le abang, jale abang tame mondol le abang tame netum akhobor nangpipe, ekum nangtongpun titi. Chithik. Oh, chithik un thekthe. Dodun thekthe. Lason pena. Lasi netum aphan nangkachongthui pen lok sa kam nangklem re. Oh. Lasi thoi aso labangke lake bang